Wedi symud at y Brown Swiss, bryd cymharol newydd i ni yma yng Nghymru. Y beirniad y Brown Swiss ydy Ogilvy Smith, Bridge House Farm, Winterley, Swydd Gaer. Ac yn y dosbarth, pencampwriaeth y Brown Swiss fan, mae dan un o 2 bedair o wartheg. Meirig James gen i fynd, Meirig, mae'r hein wartheg sydd wedi wneud i lle yn gymarol ddiweddar yma, ond yn wartheg reit hwsfwl. Odi, di bod nôl yn y 70au rwy'n credu, daethon nhw mewn i'r wlad mae gynta. Ac maen nhw'n wartheg, mae llawer y ffermwyr yn mwynhau cadw nhw, achos mae dipyn o gryfder yn nhw. Mae llath o safon uched yn nhw, os ti'n moyn neud caws y bydde. A mae cadeirau reit dda. A coesau trad arbennig o dda yn nhw. A ti? Oeddi rhain wyt ti'n clasiffio? Odyn, ni'n neud rhain. Ni'n neud rhain ys blynyddoedd mawr a bod nhw'n esi. Ni'n neud rhain, ymhell cyn bod ni'n neud Ashers a Jerseys a Short-ons. O, ti rydd? O, mae cadeirau yn wedi gyddwys mewn llath fan hyn nawr. Mae nhw'n fywchod eitha dechrau ar y deg. Mae nhw wedi gwella'n ddychrynllid dros y blynyddoedd diwetha. Mae yna rhyw 2 straen o Brown Swiss. Mae un yn dod o Awstria ac un o America. Ac yn credu mae'r gwaed o America yn gywir mwy lleithog a well cadeirau dyn nhw. Mae mwy o wad o America nawr yn y Brown Swiss yn y wlad hyn na o Awstria rwy'n credu. Oedden nhw fywchod croesi, mae lot o ffermwyr llaeth yn croesi gyda pris ffroiau gwell. Oedden nhw'n bechod sy'n croesi o lew? Dwi'n mynd siŵr o'n nhw'n croesi i cael lloiau. Fi'n credu maen nhw'n croesi'n iawn i cael cadw cryfder yn eich da, felly os ti'n moyn pori mwy o'r gwertheg. O, ie. Maen nhw'n croesi'n iawn. Wel, nawr te. Mae'r bedair o'i flaen i'r 2 hefer a 2 ferch, a 2 fiwch o dro. Ac mae'r beirniad yn weddol manwl yn bwyty nhw ac yn cerdded i fyny yma fe'n meddwl be mae am i ni wneud. A mae'r tywydd eto'n ffafriol iawn yn o'n i fan hyn, war y teg. Crowd golew yn gwylio. Ond mae moral y gwertheg llall wedi codi dipyn y byn hyn yn y de. Odi. Mwy hapus awr nhw'n wedi bod. Mae'r tywydd yn credu mynd i gallu mynd i greu tipyn o problems. Odi. Bwyd i gia mynd i fod yn bring iawn rwy'n credu. Odi, chi'n siŵr o fod yn iawn. A mae prynu'r bwyd yma, mae hyd yn oed gwell mae fe'n... Odi. Mae'n dipyn o waith talu. Gwell yn mynd i fod yn bring. Mae'r beirniad wedi dod nôl i fy yma. Mae'n berig ewn ni. O, mae fe'n mynd ar y tannau. Dyma fo. Well, ladies and gentlemen, that just about concludes the judging today in the Brown Swiss section. I'd first of all like to thank the Royal Welsh Agricultural Society for the very kind invitation. I've thoroughly enjoyed the experience and the hospitality, and I hope they don't leave it so long before they ask me again. Without any further ado, Andrew's instructed me to identify to you now my breed champion, my reserve, and an honourable mention. So without further ado, I'll go and indicate to you in that order. Thank you. Wel, dyma ni, mae'r beirniad wedi diolch i'r stiwardiad a'r gynulleidfa am gwneud ei waith o yn gysurus heddiw. Ac mae e'n dod a mae e'n mynd i ddangos i ni prin ydy'r bencampwraig ac yna yr is-bencampwraig. Ac mae'r bencampwraig yn edrych i fi fel sy'n mynd i ddod o un o'r 2 fiwch o dro. Dyma hwn. Dyma i'r bencampwraig. Biwch ifanc. Neis, Meirig. Odi, biwch ifanc, mae'n fiwch a cydbwyso dda yndi. Mae'n eitha deiri. Tipyn o gryfder yndi o fiwch ifanc. Mae cader arbennig o ddadau. Ofnadwy. Tethau yn yma'n iawn, a coesau glân. Ac mae'n cerdded yn dda. Mae'r cil o bod yn hynach biwch yn y wybeth. Mae'n edrych yn hynach biwch wedi cael 4 neu mwy o lai. Dyw'r biwch sydd wedi cael y cyw o bod, dwi'n cweit gystau dros y cefen ac efallai jyst yn dyngos i oedrant am yn bach. Ie, wel diolch Meirig, a dyma ni wedi dod i ddiwedd y Brown Swiss a Mileni, ein campwriaeth
wedi gorffen. Placement yn ôl y qualifying.